Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Malawi konse kumene mukutionera mu nthawi ino. Tisanayambe zonse tipemphe mmodzi kuti atipempherere. One should pray. Tidziwa mwatitana pano ndi cholinga tipempha mukhale pakati pathu katitsogolereni mu zonse zimene zikankhulidwa pa msonkhano uno mu dzina mwa Yesu Khristu tapemphera. Amen. Titatha kupemphera tingafune kuti tidziwane kuti amene tili mu chipinda muno kwabwera atolankhani ochokera nyumba ziti kuti tidziwane. Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Alfred Jawa, Nyasa Times. President Chigoti, kuimila Kenneth Piri, Channel 4 Nations. Inande Emmanuel Chikonso, MBC. Michael Ombe, MBC. Patience Longwe, Malawi News Agency. What? Malawi News Agency, Mana. Mana, okay. And my name is Ronald Victor Judge from Koma FM. Koma FM. Mwina titatha kudziwana. Tumafuna kuti mutidziweso ife amene tili kuno. Ife ndi gulu la Focused Minds and People Driven Initiative. Ndipo otsogolera gulu limeneli ndine Frederick Bire Malata. Kumanzere kwangaku tiliso ndi anzathu amene ali mu bungwe limeneli. Ine ndi Harriet Kanyenda. Ine ndi Grace Nyateu kuchokera kumbadwa zokhudzidwa. Thokozani chombo chalira banda the legal advisor. Juliet Chiuza kuchokeranso kunzika zokhudzidwa. Baxter Kita, Secretary for Focus Minds and People Driven Initiative. Zikomo kwambiri. Nthawi ino tikhala ndi kuwerenga kwa statement imene yakonzedwa ndipo amene awerenge statement imeneyi ndi Pastor Thoko Banda amene ali legal advisor wa organization yathuyi kenako ya tiza imasulira ndi tizaperekaso mwayi kwa tonse amene tili kutsogolo kuno kuti tiyankhulepo ku mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri. Thank you very much. Focused Minds and People Driven Initiative. Press statement for immediate release 27th June 2025. Sponsoring chaos and division in Malawi. The Focused Minds and People Driven Initiative strongly condemn the Democratic Progress Party's sponsorship of civil society leaders to hold demonstrations across the country. Recent leaked audios have revealed that the Democratic Progressive Party indeed sponsored these leaders to conduct press conferences in all regions, orchestrating a coordinated effort to incite unrest. This blatant manipulation of civil society organizations for political gain is unacceptable and undermines the credibility and independence of these organizations. The Democratic Progressive Party's action demonstrates a clear disregard for the well-being and safety of Malawians, exploiting them for political purposes.
The recent demonstrations across the country disrupted economic activities and affected businesses that were already struggling to cope with the harsh economic environment we are going through as a country. We cannot afford to aggravate the economic challenges Malawians are facing on the expense of opposition party-sponsored demonstrations. On calls for resignation of MEC Chair, Justice Annabel Ntalimanja, and Chief Executive Officer Andrew Mpesi at this critical time ahead of elections are ill-timed and potentially destabilizing. We believe that the focus should be on ensuring a peaceful, transparent, and credible process. We also note calls for the resignation or firing of the Homeland Security Minister and the Inspector General of Police. We are of the view that we employ constructive dialogue and engagement which would be more productive than demands of resignations. If citizens have genuine grievances, we urge them to consider engagement with relevant authorities. Demonstrations should be the last resort, not a tool for political opportunism, especially when sponsored by opposition parties. Mukukambirana kwathu tikambirane muchichewa chomveka bwino chifukwa nkhanizi zikuchita affect Amalawi amene siokhawo amene ali kaya pa social media koma ngakhalenso amene ali pa ground penipeni kumudzi kwenikweni kumene muliko zimakuchitani affect. So ifeyo a focused minds and people's driven initiative bungwe limeneli tatsatira ndi chidwi kwambiri pa nkhani zimene zachitika makamaka pa ma demonstrations amene achitika dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Ife tinaona kuti sichingakhale chinthu cha nzeru kuti tingokhala chete osayankhulapo pamene anthu ena mwina akungomva kuti ku Lilongwe kwamenyedwa anthu ati ma activist. Koma sopano ife tili pano kufuna kuti tikuuzeni inu mtundu wa Malawi chasisazaye kuti njovu ichoke nyanga. Ife kumbuyoko tidapeza ma audios amene amachitidwa play pa social media amene amakambirana ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP anakonza kunena kuti Edward Kambanje agwire ntchito ndi a Sylvester Namiwa pokhazikisa bungwe la Citizen for Electoral Credible Election, Citizen for Credible Election. Ndipo bungwe limenelo akuti cholinga chake chinalije chonena kuti alimbane ndi a MEC makamaka chair wa MEC Mai Anabelo Ntalimanja. Cholinga cha bungwe limenelo chinayikidwa kuti aonesese kuti Andrew Mpesi amene ali chief executive officer achotsedwe ntchito kapena kuti achite resign. Ndipo ma audio amenewa adapitirira inu ngati atola nkhani mutha kuapeza mutipeze tili nawo umboni akakhala anzathu aja amachita play timaziona akamapanga ma press conference ngati amenewa amachita play ndikumati taonani zimene anayankhula akuti pa imfa ya Chilima mwakhala mukuziona inu kuteku ifeso pano ma audio tili nawo. Ndipo ma audio amenewa amakamba zonena kuti Edward Kambanje akatenga ndalama athandizidwa ndalama makamaka ndi a DPP a UTM a Ford komanso a PP mugwirizano wawo. Ndipo adanena kuti azipita ndikumapanga ma press conference kunzuzu apanga press conference
ku Eastern Region apanga press conference, ku Southern Region apanga press conference, ndipo ku Central Region apangaso press conference. Ma audio amenewo adanena kuti ndalama azithandiza ndi a DPP, ndipo maina amene azitenga ndalama zimenezo aziyang'anira zonsezo ndi a Edward Kambanje. Ma audio amenewo alipo. So izi tikukamba za ma leaked audios. Nde adapitiriza kunena kuti azipani ngati chipani cha DPP ndi zipani zina zimene zili mu mgwirizano wawo, ndi mogwirizana ndi ma organizing secretary azipanimo awapatsa anthu kuti akhale nawo pa ma demonstrations. Ndipo adaniwa anatuluka chifukwa anaonesa picture yonse yonena kuti anthu asakupita kukapanga ma demonstration chifukwa chonena kuti Amalawi akufuna kuti anthu apange ma demonstrations. Chifukwa tonse ngati Amalawi tikudziwa mmene zakhalira kuti electoral commission akhalali so open, ngakhale ku meeting ya park anafika ndi kufotokozera mmene iwo akuyendera. So pano akusiya kumene kuja ndi kubwera ndi ukanena kuti ayi koma the best is tikapange ma demonstration. And you can even imagine kunena kuti ma demonstration atakuyikidwa kuti akhale kumpoto, akhale pakati, akhale kuti petition yake ndi imodzi. Zimene zikuonesa kunena kuti kugwira ntchito motumikira mimba zawo ngati ma activist. So timafuna kuti anthu amayenera kuti achite condemn zinthu ngati zimene ziya zisanachitike, because it was avoidable. Kukadakhala kuja kuti azipani abwera ndikunena ndikutsutsana nazo kuti zimene anena Kambanje ifeyo sizikutikhuza, koma sanabwere ndikutsutsana nazo. Chimene chinachitika ndi chani? Tinaona endorsement yochokera ku chipani cha DPP kuti achita endorse ma demonstrations. Zonse zimene zinanenedwa mu audio muja zinapezeka kuti zachitika. Press conference zimene amanena zija zachitika. Anthu amene osogolera Mademo amene aja ndi omwewo, Namiwa ndi a SYLVESTER Namiwa ndi omwewo. So ifeyo timanena kuti nchitidwe uwu womagwirisa ntchito anthu amene ali ma activist amene akuyenera kuti akhale tu yobweresa mtendere mu dziko lino la Malawi, tikuchita condemn to the highest term. Akubwera kuti cholinga chawo nena kunena kuti inu anyamata inu muziteteza chipani chanu. So pano musamaganize kunena kuti chipani china chilichonse chilibe ma members yake. So tikamaziyamba zinthu izi tizipezeka kuti tikupewa. Nde apangidwa kumene kuja amenyedwa kwabwera sopano mwini galu. Nde akunena kuti tikufuna sopano kuti Minister wa Homeland Security komanso Inspector General atule pansi maudindo awo kapena President awachite fire. Ife tikunena kuti ichichi ndi chibwana cha Nchombolende. Munthu ukakhala ku opposition uzivomereza kuti uli ku opposition, usamakhale ngati uli kuboma. Omwewa Akambanjewa akhala kumangofuna anthu kuti mwina azingo achosa madera mosiyanasiyana ma institution aboma, azifi kuti mwina president kaya anthu aja akamalembera makalata kufusa ntchito Akambanje ndi amene amauza anthu kuti kale kaloweni apo ndiye ndikafuna lizatenga udindo wanga. Pompano amanena kuti Director General wa MBC Bambo Kasakula achokeso pa udindo wawo. Posachedwesa apa anabwera hayayi koma kumakrako simungathe kuyikaso mashini tipita kumeneko tikapange chani, atangopeza ndalama anakhala pansi nkhani imeneso sikutani sikuoneka pamene ili. So awa amene galu wawo wamenyedwa awa ndi akubwera kunena kuti minister wa security, Homeland Security atule pansi udindo kapena kuti achosedwe ntchito, president amuchite fire, kapenanso Inspector General atule pansi kapena amuchite fire. Tikunena kuti ma reasons amene akuperekedwa ndi osagwira, chifukwa anthu akamapita kuma demonstrations a security akamapita kumene kuja
sikuti amapita chifukwa cha amene akupanga ma demonstrations aja ayi, chifukwa amene aja amapemphedwa kuti mubwerese anthu a security anu ndipo azavale za security amanena kuti tizachita provide. Andi mukayang'ana inuyo kalata imene anapasidwa kwa DC kuti kapangeni Mademo, anawuza kuti mukhaleni ma stewards 100 kusonyeza kuti waja amakhala ndi security yawo. Koma apolisi security imene ija amapereka kwa ife anthu amene sizikutikhuza zinthu zija, amene tikugwirisa ntchito misewu, amene ma properties athu amene amaonongedwa. Nde wina akabwera ndikanena kuti ayayi chifukwa chonena kuti kaya Namiwa amenyedwa, nde minister atule pansi udindo, tikunena kuti zimenezo ndizosamveka, zimenezo ndizamkutu. Panopa tiyeni tizikonza dzikoli, tizikhala ndi anthu obweresa tendere kuti zinthu zonse ziyende bwinobwino. Nde ife tikunena kuti tikuchita demand kunena kuti ma political parties akuyenera kuti asiye mchitidwe omachita sponsor moonekera kwa ma activist kuti aziyamenyera nkhondo cholinga choti agwetse boma lina. Nde chimene chimachitika nchonena kuti boma lili ngati galu akapana fupa, iweyo nkumamuthamangisa kuti ulande fupalo, zimene amapanga iye ndikutaya fupa lija ndikubwerera nkukuluma iweyo. Iye uja ndamabwerera ndikukatenganso fupa lija ndikumapita nalo iwe kukusira chilema. Kulibe kumene angapezeke kuti boma liziyang'anira kuti ati awawa ndi ufulu wawo. Ufulu wanji opanda udindo? Ufulu wanji opanda udindo onena kuti basi ati ndi ufulu wathu opanga Mademo, ndi ufulu wathu opanga Mademo. So akakumenya, haya ibwanja atimenya, ndiye okuwa ndikukhala ochuluka. Koma osabwera ndikumalangiza ana awo. Ife tikunena kuti ma andale asiretu mchitidwe umenewo. Ndipo tikunena kuti inuyo ma civil society organizations leaders, musamakhale anthu adyera, musakhale anthu otumikira mimba zanu, tumikirani Amalawi. Munthu wokwiya sitimpatsa mwala m'manja kuti kagende. Munthu wokwiya sitimpatsa mwala m'manja kuti agende. Mukamanena nkhani za chisankho mudziwe kunena kuti tikuyang'ana ma constituency 229 amene analembetsa. Nde mukamanena kuti tikumenyera ufulu wa ma voters muzikhala ndi nambala amati majority, ngati alembetsa anthu okwanira 7 million, inuyo mukhale ndi anthu anu 3.8 million. Nde muzipanga nawo Mademo. Nde madziwa kuti izizi ndi zimene akufuna Amalawi. Koma osati anthu awiri, anthu atatu, nde kumakanena kuti ayi tikumenyera ufulu wa ma voters. Tikunena kuti inu azitsogoleri mukudziwa kuti nziko muno mu 2019-2020 kumachitikanso zinthu ngati zimenezi. IHRDC akupanga ma demonstrations, tinaonapo abire mayaya akumenyedwaso ku Blantyre mpaka kufuna kuphedwa kumene kucha. Tinaonapo Timothy Ntambo galimoto lawo likuomberedwa koma mpaka kumaocha inunso kakhale azodi yake kumene mukudziwa inu anakuotchera nkoni maofesi. Kodi anthu amene akuyankhula lero kumakanena kuti ayayi bwanja akupanga izi, bwanja akupanga izi, anali ali kuti? Ife tikunena kuti inuyo aphunzitseni ma leaders inu, chitani engage ndi ma CSO leaders ndi ma politicians kuti zinthu izi zisamachitike. Tikunena kuti inuyo ma citizen enu ake musamagwirisidwe ntchito mwachisawawa, koma muzionesa kuti muzibweresa umodzi. Chifukwa zikuoneka ngati kuti chifukwa chonena kuti president akuchokera ku Central Region nde kuti akuyenera kuti asalandire support from Southern Region, kapena ma activists ochuluka ndi achokere ku Southern Region kuti azikhala against boma. Ife tikunena kuti ma activists awa ngakhale atakhala kuti amenyera ufulu kaya ndi DPP yalowa mboma, ndiye nthawi imene DPP ikulamula boma, ama activists awa ndikubwera ndikumazanena kuti ife tikufuna tikuchoseni mbomamo chifukwa chonena kuti ife tinakumenyerani nkhondo simunatichitire tikudya nawo. Sazakhala abale awo, azakhalanso adani awo, sazawasekerera. Boma ndi chimashini chimaluma chimapana. Akafuse vuwa kaunda anaziwa bwino zimenezo. Pamapeto pake tikupempha anthu onse amene ma stakeholders onse kaya kuti ndi apaki, kaya mukuti ndi MLS, kaya onse amene akupanga kondemu nkhani ya ma violence iyi abwere pamodzi ndi kubweresa umodzi posakhala mbali
chifukwa ngakhale wa MCP ndi nzika ya dziko lino la Malawi. Zipani zonse zimene zili mdziko lino la Malawi kandi MCP kandi DPP kandi zili registered. So ma activist asamakhale otenga mbali kuti ayayi koma ifeyo tikuyenera kuti omenyera ufulu akhale ati amenyera ufulu a DPP MCP ayi koma MCP ochani MCP mukaona izingopangani zimene mmathazo ayi ife tikutsutsana ndi nkhani ngati zonsezi. Mwachidule muchichewa tafuna kuti timasulirepo ndipo statement imeneyi yasainidwa ndi ine Frederick Bile Malata, Pastor Toko Banda, Baxter Kita, Grace Nyateu, Juliet Kiuza, komanso Harriet Kanyemba malo mwa Focused Minds and People Driven Initiative. Zikomo kwambiri. Nthawi ino kutheka amene tili kutsogolo kuno aliyense ali ndi choti akambepo ndikupatseni chimene mukathe kuwauzanso mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri acheya. Ineyo ndimafuna ndinene chonchi. Ziko ilili ndatu tonse Malawi. Tisaganize kuti pali wina wakazatithandiza kuti litukuke. Sopano zimene zikuchitika mumu zimakhala ngati tsifu wazindikira. That's why maiko aku Africa masiyana ndi azungu. Zimene zikuchitika, zimene zachitika zulo ndi saini za chibwana zimene zikuchitika muziko muno. Kuyambira zipanizo zimene zimapanga haya anyamatawa ma activists amene kuti ndi ma activists kapena tito wachura kuti anyamata ganyu kuti akapange zimene sizingatithandize ku Malawi kunoko. Aliyense ayenera kukhala professional pa ntchito yake. Ndikafika pa DPP, chipani cha DPP chiziziwa kunena kuti pamene Malawi ankapanga ma demonstration opyaja amene sitinaonepo anali ndi nkhani ndi boma limene limayendesedwa ndi DPP. Panali ma mistake amene ankachitika, that's why Malawi analichosa. A DPP ayenera kukhala pasasa naganizire kuunika kuti tufuna tiramulireso. Ngakhale pano tikumaona kuti return to proven leadership yanji imene anthu ankaenda ma research in town. Ndeno zinthu ayenera kukaunikiraso kukhala pasi as an institution kukhala pasi kodi pamene Malawi ankatirira ndi pati tinalakwisa pati ndipo panopo tikonze motani. Akapanga chonchinja konse abwerese manifesto yabwino auza Malawi apepese zimene zinkalakwika. Ndeno akamaliza pamene pabwere ndi manifesto yabwino manifesto mukhale monena kuti anzathu a MCP tikuona kuti akulakwisa apa ndi apa ife tizakonza chonchi. Anthu ambiri amakonda kunena koma osabweresa ma solutions. Tikamati opposition party ntchito yawo to offer checks and balances. Imakhala yonena kuti awawa akulakwisa apa inuwe munene kuti mukanakhala inu mungatani. Kapena muwaona amene akuyendesawo apapa bwanji titatero. Iwo akapanga chonchija apange kampeni ya anthu asake mavote. Koma njira yonena kuti iya yaona kuna kuti sizingaende nde azibweretsa mathematic tinditi sizigwira chifukwa tinaona iwo mathematic machine process inayamba nthawi yawo akulamula anakambirana tiyena kukhala ndi machine achonchi akhala involved machine process ya machine kuyamba kugula paka machine abwera Malawi paka implementation process yonse amapanga take part koma kumapeto kumana kuti machine sabwino machine atani tufuna tikaone machine alephera kenaka ayayi ifedo kuti anabero ntamanja ndi mwana wa tembo sangakhale kuti sangasogolere meki chifukwa atembo anali president nani wandale wa MCP nanga nzomveka zimenezi tikabwera pa zimenezi iwo ma commissioners awo pani Karo Mfune pamene amasankhidwa anali deputy director wa women mchipani cha DPP. Tikabwera Kasaira anali minister mboma la DPP komasa anali ndi udindo muneki mwa DPP koma nasankhidwa kukhala commissioner mu bungwe lathu la ameki. Kodi tikati tifunse akamati decision nde kuti kumekiko amangopanga ndi chair basi
si anthu aja makhala onse pamodzi mameka makhalapo 7 andanayikira dala anthu 7 kuna kuti pasakhale tayi, pasakhale kuti 3-3 kapena 4-4, pazikhala 4-3 so that ndiye kuti mbali ina yawina. Chifukwa chana kupanga target amayi amene aja agwira ntchito yotamandika ngati judge, mayi wa maphunziro ake. Chifukwa chana akudana ndi amene ena ine nakumana ndi ena akudeza kuna kuti koda upanga zimene chifukwa choti ndine wakudeza, sister watu ngwakudeza. Chifukwa chana akupanga anthu ena akhalapo mameki cheya bwanji sana anafufuza kuti makolo awo anali azipani zanje. Zinthu zimene zisiza bwino a DPP zimene akupangazi. Anafuna kuti akalowe mu system ameka na afusa bwerani kuno mufuna mupange audit chimene mufuna muone ndi chani. Chimodzimodzi munthu akufuna aseche mu nyumba amafusa anthu kuna kuti wofuna usecha mu nyumba chimene ukufuna ndi chani. Koma ukamalephera kutchula nzovuta. Kapena ayayi ndikufuna ndikaone ndalama zako kuti zili pati. So pano anthu aja akuti amafuna akaone po security system ya smartmatic. Imene si chinthu chabwino ameka na fotokozera ayi zimenezo ngati zimene iyayi timaganza ayi kabwino maina anthu ati maina anthu tinasegura wina aliyesa zatani azayang'ane kuti zina yake lilimo kamera koma sitingamuuze munthu mmodzi azingoyang'ana maina awina ma details a munthu wina aliyesa. Ndiye ma tactics amanewo tikudabwa kuti zikuchitika chifukwa chani. Iwo akuganiza kuti zimenezi zingathandize. Izizi fetu kwauza DPP kuna kuti izi zomatenga ana eni yake kumapasa ndrama kuti azikamenyana si zinthu zabwino. Ife tufuna kunena kuti anthu aja akhale professional komanso ma activists zongotengeka chifukwa chonena kuti asamaone ngati activism ngati ndi business. Ayenera kukhala passion ngakhale mumtima atokhala ndi chipani koma ayenera kukhala chani aziziwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Malawi. Ayi ndithu. Ine ngakhale ndikudziwa kunena kuti mwina uthenga uwu utakupita kwa anthu amene ali opposition yathu inadzadza ndi agongole. Koma uthenga uwu wapeze ndithu. Ku opposition kwathu kwachuluka ma cry babies. Omati kumpatsa chigumu upeza kuti uyu akuterereka afuna chigege. Kumpatsa chigege akuterereka afuna ichi. Basi kungolira zinthu zopanda pake zinthu zonena kuti kwafusitse kuti kodi anthu wa chimene akufuna makamaka ndi chani sizikumvetsetseka. Nkhani yokhudzana ndi Anabelo Ntalimanja idakambidwa kalekale akhoti anakamba zinthu zikafika ku khoti nkugamula chimakhala kuti ndi last say. Koma zikudabwitsa kunena kuti opposition yathu chimene ikufuna ndi chani anthu a DPP makamaka chimene akufuna sitikuchidziwa kuti ndi chani. Nchifukwa chake ndikuti inachuluka ndi agongoli amene ali ma cry babies amene umati kumpatsa chitumbuwa akulirabe kumpatsa ichi akulirabe. Moyo umene usungatithandize ngati Amalawi. Nkhani ya ma demonstration ineyo ngati kholo lokhudzidwa kumaona ndi mmene zimachitikira pa Namiwa uja ndizokhudza kuganiza kuti mwina ali mwana wanga koma kumfunsa mwanayu kuti kodi wakapezeka bwanji kumeneko. Nzimenezo zosamvetsetseka kuti kodi zoona tizilo la kufa chifonena kuti anthu ena ake azipani akutigwiritsa ntchito molakwika. Ayi tiye na Malawi tisinthe mchitidwe umenewo. Ndi mchitidwe watu sungatithandize. Taganizani kuti akupanga ma demonstrations awawa nthawi yoti masukulu ali nkati. Ndiyeno pakaphulisidwa ma tear gas aja. For example pa community paja. Pamene paja pali skulu pafupi. Ma tear gas aphulisidwa. Mmalo mwake makada polisi kunena kuti sadagwira ntchito yawo bwino. Koma pamene inyoso amene mukupanga organize ma demonstrations timing mulibe. Nthawi yoganiza kuti kodi ma demonstrations awa tizipanga nthawi yanji mulibe. Azipani mukungopanga kondemu apolisi kapena kwa anthu azitetezo koma inuyonso timing mulibe. Tiyeni tiganizire kuti Malawi nkana titapanga njira yotani koma Malawiyu patsogolo pake tonse ndife Amalawi. Zitha kutheka kunena kuti mwina nthawi inake titha kukhala ndi mkwiyo wina wake poganiza kuti mwina pamene tinalili poyamba si pamene panotili amati tonse sitingakhale position imodzi nthawi imodzi koma choyambirira tiyeni tilikondeni dziko lathu poganizira kuti zipatso tikudzala yapapa kodi ana athuwa akuphunzirapo khalidwe lotani. Tipanga chitsanzo wanzathu a DPP kumene muliko before maudindo onse amene muli nawo
ndinu makolo ganizirani za Malawi wabwino. Sponsorship imene mukupanga apa muyerekeze tingoyerekeza kuti muganizire ana anu kumene kuja atibulidwako m'malo mwake mukuda anthu amene anakumanizana nawo kumene kuja. Koma first mukhale mudziwe kai kuti kodi loot ya zonsezi inachokera pati. Inuyo udindo mnalibe, mwapanga sponsor ma demonstrations nkupanga kuti ana eni ake avulazike. Ndiyeno tiyeni ngati Malawi tikhale ndi udindo tizizindikira chochita. Zikomo kwambiri. Tiunikireko mbali ya machitidwe amene wani malamulo kuti akufotokozapo kuti chani. Madimanzi ena amene akupangidwa ndi ya opposition party kapena anthu amene akugwiritsidwa ntchito, they are very unrealistic. Because for example, Lotita Josa make chair, who has got a mandate of appointing another make chair. It goes back to the president, the sitting president. So Olotinchose Annabelle, commissioner wina achoka ku DPP kapena achoka ku UDF. Sisingateke maregime onse amene ayenda dziko lino kuchokera UDF, DPP, People's Party amasankha anthu awo kuti asogolere. Chachiwiri akufuna audit ya mathematics. Bungwe la electoral commission limapangidwa ndi the supreme law imene ili constitution. And chapter number 3 cha act ya electoral commission chikupereka mphamvu kwa commission kuti ikhale ndi njira zotetezera bungwe limeneli popanga chisankho chilichonse. Ngati angakwanise kuwalola iwo kupanga audit ndiye kuti chitetezo cha meki chili pati. Chachiwiri zimene zikuchitikazi, these are red signs of coup, kulanda kwa boma. And awawa amene agwirisidwa ntchito achina Namiwa, achina Edward Kambanje azayankha milandu ya conspiracy kutsogoloko zinthu zitatuluka molakwika. Nimafuna ndi apemphe ma activist kuti asatichitise manyazi chifukwa cha dyera. Ifeyo si anthu adyera, tilibe mbali, timayimira munthu aliyense. Zikomo kwambiri. Mwanga mmene anzange na onse anenera, Malawi ndi dziko limene anthu tili ndi ufulu, koma udindo timasankha kuusiya. Okay. Annabelle Ntalimanja make chief justice panopa ndi amene alipo and sakupita kwina kulikonse ngati mzimayi, inenso ngati mzimayi. Tikuchita promote gender m'Malawi munomo. Pamene tikuchita promote gender tikubweranso ndikumafuna kuti azimayi aja akakhala m'mipando tiziachotsa powaderera posawamvera. Kodi kuchosa Mademo amene anachitikawa kwa make chief justice Annabelle Ntalimanja akufuna kumuchosa chifukwa chokuti ndi commissioner ndi wa meki kapena akufuna kumuchosa pomuderera chifukwa kuti ndi mzimayi. Amalawi anzanga kunjako azimayi tonse tikuyenera kuyima tonse limodzi kuti tikakhala maudindo azibambo asamatipange support tikakhala kunja, koma akatika maudindo ndikumabweranso kutifuna kuti panga pull down. Izizi zikumatikwana ngati makolo akamaphunzitsa mwana uja amakhala kuti nayenso ali ndi emu imene iye uja amafuna kuti adzakhale. Annabelle Ntalimanja kukhala mwana wa John Tembo sichifukwa anapita ku school, ali ndi zonse zoyenerera, ndipo anasankhidwa even na opposition anamuvomereza kuti akhoza kukhala commissioner wa meki, akhoza kukhala chief wa meki. Lero akubwera akuti apange resign achoke pa mpando chifukwa chokuti akuti agwiritsa ntchito mathematics. Yet the same system of mathematics anatenga onse azipani ndikuchoka nawo dziko muno kupita kumene anapitako ndikukaona ndikukaphunzira zonse ndipo anavomereza. Why today akubwera ndikuchita sponsor anthu kunena kuti amuchotse achoke apange resign? Akachoka atipasa ndani chifukwa sakutiuza ngati Amalawi kunena kuti kodi Annabelle Ntalimanja akachoka who's next? And panopa it's already maybe less than 90 days
to elections ndiyeno akachotsedwa uyuyu kodi zisankho zipitirira sizisindidwa. Malawi ndi dziko losauka. Anthu ngati ma activist asamasewere ndi ufulu wa Malawi chifukwa chonena kuti ndi dziko losauka. Timadalira kupempha, timadalira zithandizo. Kodi anthu ozithandiza azatithandiza mpaka daliti kuti azira akatithandiza anthu apite ku Mademo akalange vandalize zinthu zija in the name of kuti munthu achoke. For what reasons? Let's promote gender inside, outside. As women tiyeni tikhale patsogolo Amalawi anzanga kunjako kusalolera kunena kuti mzimayi atukwanidwe for no reason. Mzimayi asapangidwa underlate just because she's a woman. No. Anthu amene akupita kunjako kumanga nena kuti make Chief Justice Ana Bentani manje apangirizani alibe zifukwa zokwanira zimene Amalawi akutipasa. Funso ndilo kuti kodi anabero akachoka mutipasa ndani amene akhale pamene popo muda achoke Andrew Mpesi achoka for what reasons? There ababa chimeti ngazane nchonena kuti tiyeni tikavote masiku asala ochepa chimene tikufuna apa ndikupita kukavota less than 90 days we are going for elections. Nde tilimbikise anthu tiyeni tilimbikise Malawi our opposition limbikisani anthu anu kuti akapite akatuluke akavote. Ngati mufuna kulowa mboma auze anthu anu kuti akavote osati anchose munthu pampando. Ayi, let's promote gender. Zomada azimayi akakhala maudindo kumanena kuti ayi nzimayi amene yachoke mwakuti no. Ngati azimayi we are saying no for this. Ineso ndimalize motere kuna kuti guys there's no woman driver. Driver ndi driver. Musamati tenge azimayi ngati ongophika pamaliro kuzinkhoswe kuti. Na feso tini ndi ufulu. Timnapita ku skulu. Tini ndi ufulu olamulira. Ndiye kulimbana ndi Anabelo ntani manje kuti kapena ndi nzimayi kapena chani iyayi. Tiyeni tikondane ngati Amalawi. Endi Mademo adzulo mwasokoneza zinthu zambiri. Ine ndimapanga business yanga sinapange china chichonse. Kumabwera umene kokupeze kuti ana akubwera athidwa tear gas pa community. Zinthu zoti ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Tisaononge dziko foti kapena mwina wake watuzo kuti atipatsa 1 million. 1 million tidya kangati. Tiyeni tikondane. Tiyeni tilemekezane. Zimonga amene anena Amalata kunena kuti palibe amene amatenga okwiya sati sitimpatsa mwala kuti iwo akwiya tenga mwala ugenda. Iyayi. Okwiya amagenda yekha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Umo ndimene tinakonzera kuti tiyankhulane ndi mtundu wa Malawi maka pongofuna kuchita clear kwa iwo amene akungomva kuti mwina kaya activist ena amenyedwa basha kumangobwera ya violence chani mwina sakudziwa chimene chinatsitsa zaye kuti njovu ichoke nyanga. Tibwereze pano kuti there is no woman driver. A driver is a driver. Zikomo kwambiri. Chabwino nde mwina malingana ndi nthawi imene tinapatsidwanso pano mafuna kuti tingopereka mwayi kwa atolankhani mwachangu kwambiri mankhidwenso koko ndi kuti muchitako machawe amene ali ndi funso kenaka no tipereke mwayi kuti ayankhe. Zikomo ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Ndimangofuna kufunsa makamaka kuchokera pamawu amene Bile Malata mwayankhula kuti zomwe zachitikira Namiwa dzulo komanso anthu ena zinali zopeweka. Ndipo ndikabwerekera mawu amene mwakamba ndionena kuti chifukwa zipani zili ndotsatira ake. Mufuna muyankhule chani kuti anyamata zikwanja amene anatuluka dzulo akuchokera ku chipani china chake ndipo ngati chipani icho muchidziwa mungathe kuwauza mtundu wa Malawi kuti amene apanga zimene zichandani. Komanso nkhani ina ndiyokhudza mwakamba kwambiri zinthu zomwe mabungwe komanso ma CSO zanzanu ayankhula modzudzula zinthu zomwe zachitika dzulo. Tingane kuti press briefing yapangidwa kuti mupange upozi zomwe anthu ena ayankhula ngati Malawi Law Society komanso magulu osiyana-siyana kapena mchani. Komanso chinthu funso lotsiriza ndilokhudza nkhani mwakha mukubwereza nkhani yokhudza chipani cha DPP kuti ndi chomwe muchiganizira kuti chomwe chimatuma kampanje komanso SYLVESTER Namiwa kuti apangise ma demonstrations amenewa. Umboni ogwirika muli nawo komanso ngati chipani cha DPP icho amapereka ndalama zopanga sponsor anthu amenewa ni ndani? Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndinene kuti zopeweka
Chabwino, dzina langa ndi Benson Kamonjola, Nkhoma Synod Radio. Funso loyamba monga mene mwakambira za zimene zachitika dzulo kuti Anamiwa amenyedwa ndi zina zotero. Komabe mukuoneka ngati you are not stressing pa nkhani ya kumenyedwa kwa Anamiwa kudzudzula mchitengano umenewu. Are you personally happy kuti zinatero pa issue imene mukamba kuti mwina zinakatha kupeweka? On the other hand, mwina mwana kuti pala anthu ena amene amapanga sponsor ma demonstrations amenewa, in particular you have mentioned opposition parties which include DPP ndi zina, I think Amalawi muwatsimikizire modani kuti inuwe amene muli pano mwina palibe amene akupanga ni sponsor ziko. Ine ndi Alfred Jawa kutoka Unyasa Times. Okay. Ine ndi mafunso awiri. Posachedwa apa MEC yalengeza kuti yapereka zonse zokhuza ma details anthu amene apanga register kuzipani, ndipo akuti mayina ndi zithunzi zomwe zapita, koma zikupitirirabe zofuna auditizi. Kodi zikutanthauza chani? Kodi zikuchoka pati ngati inu amabungwe mutiyankhe pamene popo? Number 1. Number 2, posachedwa apa pakhala pali nkhani mwakhala mukumva inu nkhani ya MBC anamenyedwa atu nkhani kumzuzu ndipo anavulazidwa mpaka kuchipatala, koma sitidaone wina aliyense akupanga condemn ma donors, ma civil society pena paliponse. Ine kwa ineyo mwina I missed that communication, sitidaonepo any condemnation. Koma with this yesterday issue, we have seen almost press statements flying almost from all directions. What does this? I'm confused again. Thank you very much. Come to the point of the question. Oh, the point is what does this mean? Because it's so confusing. Because we saw journalists being beaten by the people who were following their leaders there in Mpoto, in the northern region. But we didn't see any statement flying anywhere. But with this yesterday thing, we have witnessed a press statement flying from all directions. So we are confused. What does this mean? So we need again your comment on this one. Thank you. Yes. Yeah. Ndine Robert Edward Kulunta TV. Understandably, Mr. Namiwa and his organization went to the streets yesterday under section 38 of the Constitution. Do you have an alternative section, whether in the Constitution or anywhere in the laws of Malawi, that warrants you to say that what Mr. Namiwa or whosoever was convening the demonstrations was not supposed to do that? I just wanted to get your understanding of the dictates of the supreme law of the land, the Constitution, particularly section 38. That's the first question. The second question is, what is your understanding in the cause from credible institutions, including the Malawi Law Society, for the president to fire the Minister of Homeland Security and the IG on the basis that they have failed to uphold what they took an oath on to protect the Constitution by protecting the people who have convened demonstrations, for example, or exercising their right? I want to get your understanding on these two. Thank you. Ndiyankha mafunso amene andifunsa direct to me. Pastor Togobanda ayankha zokhuzana ndi zaligo, Baxter Kita ayankha zokhuzana ndi kumeki zimene afunsa Alfred Chauwa za kumeki. Mwandifunsa kunena kuti kodi muli ndi umboni kuti a DPP ndi amene anawatuma anthuwa? Ndofuna ndikuwuzeni ichi kunena kuti makalata awo
amene analembera ma DC kuti akapanga ma demonstrations kumpoto anayikapo Kashorolo ndi director wa operations ku chipani cha DPP ku Northern Region. Umboni wina mufuna ukhale uti mukapita ku Eastern Region paliso munthu akuti Mutolo ndi wa DPP ndi mufuna umboni wina ukhale uti. Edward Kambanje ali tikuti tuti ni audio kungoti tikanachita play pano mwina mukanamva chisoni mukafuna tikupatsani achita kunena kuti ine Edward Kambanje ndauzidwa ndi a DPP kuti ndikhale limodzi ndi Anamiwa tipange ma demonstration komanso tisogolere citizen for credible election. Ndi umboni wina upose pati tizikatenga ndalama ndi ndizichita relay ndalama kwa asapuni ndi azipanga ndi tikhala ni mademo zonse zimene anena Anamiwa ndi zimene zachitika mademo achitika ma press conference achitika live onena kuti akuti ali ni ndalama. Ndi mufuna umboni wana ukhale uti yes tikuita oppose apaki tikuita oppose MLC tikuita oppose aliyense amene akumafuna kuti azibwera zinthu zitachitika kale akugenda katauluka chifukwa chonena kuti ma audio amene tikunenawo anatuluka kale atatuluka ife tikukhulupirira kuti apaki akanayamba poyambirira mmene anthu awamalengeza kunena kuti apanga ma demonstrations akadawauziratu anthu awo kuti cancel your demonstrations chifukwa ali ndi element ya political akadapanga zimenezo. So zinthu zopeweka timayenera tizipewa tisamadikire kuti zinthu zachitika ndekenako kumati tipange. If you talk of why ndeti simuli limodzi ndi Anamiwa ife tikunena kuti yes sitili limodzi ndi Anamiwa sitili limodzi ndi Akambanje chifukwa ndalama ndi zimene zaapesa anthu awawa sikuti amakamenyera ufulu Malawi ayi akadakhala kuti amamenyera ufulu Malawi ndi kukhulupirira kuti akanayamba kufika ngakhale ku community kuchi akanayamba to Malawi akanadzadza pamene pachi koma amapita kokha kungodalira pa social media tiyeni kumademo chifukwa choti palilongwe misika uli pafupi anthu akabwera akationera tikuvina ndiye titapanga mademo ndiye kuti dziko ladziwaso litapanga mademo munthu umakhala ndi anthu ako umakhala ndi anthu ako oyambirira kaya 1000 yako okutsata iweyo ndiye ife timanena kuti chifukwa chonena kuti kumene kucha sanapiteko ndi ana awo sanapiteko ndi akazi awo sanapiteko ndi amakolo awo ndiye kuti iwo aja anapita okha amapanga zinthu zimeja ngati iwo samapanga ngati dziko chifukwa sanapange referendum akanakhala apanga referendum ndikupeza kuti majority ikunena kuti tiye tikapange auditing ku electoral commission majority ikunena kuti tiye tichose Anabelo Ntalimanja majority ikunena kuti tiye tichose Mpesi majority ikunena kuti tiye tichose Ezekiel Chingoma majority ikunena kuti tiye tichose wina ndani Yolam ndikuti zikanakhala zomveka koma pokhala kuti zimene angoziganizira mutu mwawo ndikuganiza kuti akhoza kumapanga tibwereze kunena kuti pali zambiri zimene akhoza kumapanga ma activist ali ndi zambiri pali ana akusowa ma school fees pali ana akusowa zakudya tili ndi ma street kids tili ndi za environment chani pali anthu a disabled zambiri zimene tikhoza kupanga apart from kumagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale munthu ndimaka kutumulidwa momvesa chisoni chonchija chifukwa chonena kuti mwina wangopasidwa kandi 1 million kwachi kapena wangopasidwa 2 million kwachi pamapeto tinene kuti mmene mukutionera ife apa sitingapeze kuti tikagulidwe sizingatheke and nobody amene angatitumize angatiuze kuti pitani mukapange chakuti koma ifeyo timadziwa kunena kuti when you say the truth sets you free. Bodza likatsogola nde ngati simukutsutsapo limakhala ngati lona. So ife timafuna kuti tiziauza Malawi choona chenicheni nde tikunena kuti nkhani ya lero kuti tinene kuti yayi chotse ati minister wa security isenani starter zabodza nimezozo ndinkamakamwa ndipo sitikufunanso kuti timve ulo minister yakudandaula kapena akunena ndachita resign ayi chifukwa ndizoziyamba dala zopeweka pewani. Ziko kwambiri panafusidwa kuna kuti tikupanga counter ma institutions amene apanga comment kwambiri sitikupanga lead kwambiri kuti ma institution ena apanga comment motani ndi ufulu wawo koma ena tikuziwa kuti upanga comment alibe information yokwanira. For example akunena kuti IG asiye ndi ndanu ndi minister inu zanthu zachitika kumene zulo
anthu aja they are professionals atipanga ashua kuti afufuza koma kalekale apange resign. Mutanthauza are we professional azikapanga azizuzura ndani aziti warakwisa ndani kodi IG amakhala kumene kujazika machitika si amatumanya mataki nde panopo tindi chikhulupiriro ali mu office akusakasaka information akuziwe exactly what happened chifukwa azikumveka ena kuti amalimbirana ndalama ena kuti yayi ndazipani zina na amenya nde we don't know. I know kuti iye si prophet iso kuti angaziwe kuti what exactly happened na akudalira ukadaulo wawo ngati ma professionals kusakasaka kuti what really happened kuti makapris agwidwe. Iyi yufanana ndi ina anafusa kuna kuti chifukwa jana anthu ena anamenyedwa atarankhani munzuzu koma ma institution wose wamene wanali quiet. That is a sign kuna kuti ma institution ena wasali serious. Angomva nkhani kwa munthu mmoza ajaja kale iyayi tiyena kudikira kupeza zenize nanga zimene zozo ndiye mukafusa ma institution kodi inuyo mukupanga phokoso apapa chifukwa jani kunzuzu anthu anamenyedwa koma simu napange nde ayenera kuyankha nde ifeyo sitingayendereza iwowo ife tikamati tikuyankhula timakata ifufuza nkhani tikuziwa tindumbo pali proof ya ati DPP supporting tindi proof kuti amasapota matrends tamva maaudio tamva zose maaudio kumvaja ndi zose zimene zachitika makara atolemba kuna kuti we are endorsing the demos. Yes, we are behind otanthauza chani nde mutifunaso wina umboni woti chani fuso lina are we not concerned about Namiwa kuti anamenyedwa? We are very concerned. That's why achemwali wananena kuti aziziwa kuti ndi atakhala mwana wako akumenyedwa chonchija ungamve bwanji. We are concerned as a Malawian, as our brother. We are concerned, but we are not happy the way akupangira zinthu. Zinthu ngati ndi activists azipanga ngati professional activists. Also as a business person kuna kuti apezapo china chaka. Current business zina zobweretsa ndalama. Activism is activism despite kuti kapena ama supporta chimande china chake. Mwina aonjezere kwanza nga. Ya kungoyankhapo pa mafunso ena amene bwana munafunsa kuti kodi are we trying to challenge the section 38 of the supreme law? Ndikuyankheni chonchi choyamba any assembling any gathering of people with a valid motive is acceptable. Okay, so asana pasidwe ufulu umene uja pamayenera paunguzidwe zolinga za chimene akupangira chinthu chimenechi kuti awapanga chani. Chachiwiri ndi impact yanji imene titapeze mukapanga zinthu zimenezi. So for example this one tikupezako zinthu zingapo zolakwika. Choyamba tikupezako misrepresentation kuti iyo sikuti zimene zozo akupanga chifukwa choti akupangira Amalawi koma akupanga chifukwa chadyera nkona tikunena kuti no. Cha number 2 tikuti nthawi iyi ndiyolakwika timing imene anakamba amayo kuti anthu ambiri panopa alibe ndalama kulowa umbava aunonga mashopu anthu avulazidwa anthu osalakwa. Abwana anazafunsanso ena kuti nchifukwa chani press briefing chifukwa cha kankhani akaka yachitika chifukwa chani. Focus Minds and the People Driven Initiative ndi bungwe limene lili impartial silitenga mbali. Pali zinthu zimene Amalawi sakudzidziwa nkona ife tabwera kuti tikuuze kuti chikuchitika ndi chani anthu akhale ndi picture yeniyeni. Anapemphanso kuti kodi zimene munanena zoti kodi zimene akuyankhula Amalawi Law Society awawa akuoneka kuti alibe nzeru kapena sozindikira. Tikuti awawa ndi ozindikira komano kayankhulidwe kama bungwe kapena kama organization kasakhaleso impartial kasakhaleso partial kakale impartial asatenge mbali. You remember and you recall nthawi imene timamenyera freedom of education ndi Jesse Kabwira Peter Munthali kali minister wa education anachosedwa Mukito anachosedwa ana akuchangu atatidwa tear gas Genius anachosedwa munthawi yake. Zuenda bwanji kuti MCP ndiye kuoneka ngati kuti makatani ndioboka aliyesa akhoza kuitosa. Ndiboma kaili tikuyendesa likuyendesedwa ndiboma limene ikuyenera anthu asadumpe line. Thank you.
do you have a law, whether in the constitution that you can cite or from elsewhere? Do you have something you can share that has got exception? NLO has got exception. Exception imabwera pa psychological jurisprudence. Kuti even if you are a positive ni munthu amene amasatira malamulo ndendende. Okay? Even if you are a positive, koma ngati ukuona kuti chigamulo chakocho chiwononga, umayenera kuchisiya. Alright? Yeah. So in this case, ngati Mademo aliwo kuti awononga, sitikuyenera kuasatira even if ali mu Supreme Law. Zikomo kwambiri timalize ndi kunena kuti ufulu uli ndi udindo. Ufulu wina uliwonse umayenera kuzikhala ndi udindo. Machitidwe opanga zinthu nyumba yoyimika yopanda sanamira imagwa. Constitution yathu tikuyenera tizilemekeza. Tikuyenera tizivomereza kuti we have one state president. We have ma president ochuluka nziko muno, koma we have one state president. So wedi ya state ngati sitingailemekeze, zisankho zikachitika ngati sitingavomereze kuti ifeyo tili ku opposition, mavuto ake amakhala ati amenewo. Zikomo kwambiri. Chabwino ndiye kuti angotipemphereranso kenaka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.